Di hamua manami ina nami doros ni hureta kuliah ke Cimanggis. Di partikianon sian ruasta mewakili sektor Filipi. Laho pasahaton kreativitas di tahun untuk menunjang tahun pemberdayaan HKBP secara keseluruhan dan pesta Gotilon secara khusus untuk Hurieta Huriah HKBP Cimanggis. Di partikianon Romasian sektota mewakili sektor Filipi di nalaho patupahon kreativitas setiap sektor naung disepakati di penitia tahun pemberdayaan Dohot Gotilon. Partikianon pinasatma tu sektor Filipi Filipi asah Filipi sektor Filipi masuk ma hamu patu pahamu ma songon naung disepakati jala suasoni ma dihita ruas ni huriata di partikianon asa tatu pahima untuk lahu menunjang ima di tahun pemberdayaan Dohot Gotilon Hurieta Huria HKBP Cimanggis. Panodot langit no isina, amin haleluya. Ruas ni huriata asa Roma hita asa tatu pahima somon dalata pahim huriatai Huria HKBP Cimanggis ima di tahun pemberdayaan Dohot Gotilon. Amin haleluya. Tatu pahima amang inang asa rapat di Dohot kita bisa luhutna ima inanaho patuluson jaka sakap Dohot program ni Huriata Huria HKBP Cimanggis. Warhitehonon pasartami roha meliton nami tuhita saluhutna di panumpahyota asanggiat mamarsagam debata di Amin haleluya. Endehon amin haleluya. Endehon amin haleluya. Jehovah Debatata, amin haleluya. Amin haleluya. Amin
Jehovah Devatata, amin haleluya. Nabonar jalama, mulia do Jehovah, amin haleluya. Pulma, koarni Devatata, amin haleluya. Alay gorjalana, sun gogo salele, amin haleluya. Endeho, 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 amin haleluya. Melihat tema di ina namin ng pasahatuan, ede puji-pujian anak kaning sungguh luar biasa enak ya. Jadi saloma dihita aman nami dohot ina nami. Selamat hari Minggu ma dihita. Ada orang so masuk parhuriota di bagasan sedarion. Jumulo mahita martangiang nahohom. Martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Jehovah Devatata,
debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale debata asin roham di parsitongan ni Joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gok hati goran do siamun me tibul do Jehovah jala pujion situtu do di bagasan hatam ni debatata di atas tanoon dohot habadionna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurung. Mauliate ma rohanami tuho. Ala di joho hami tupakirimon di hanguluan sa liling ni liling na. Sa lehon mato dim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa huloy hami akka na di banua gijangi. Pargogoy hami manaluhon sa luhut. Naing mga bat hami tuhasonangan. Say pagadda mahaporsyaon, pakirimon, dohat pamopoman ni rohanami. Asa mo nang hami ro di ujung na. Laho majalo tupali hami di julum. Alan ni anakmu, Tuhan Yesus si Pangulo hami. Amen. Tapuji Tuhata maredehita. Epistel dihita di Saminggon, imanan nyenet sian buku Ester, bidu patik dihita di bagasan na Saminggon, iman na binuat sian 5 Musa, bidusia Lima Musa bidualu mulai ayat 4 sahatro di ayat 6. Aduh Tuhan Yesus. Lima Musa onom ayat 4 sahatro di ayat 6. Tatangihon ma ale Israel anggo Jehovah debatatay Jehovah sasadasado. Jala ikon haholonganmu Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum. Jala ikon para tetehonomu luhut hataon akan nahutanahon tuhamu sadarion. Songonima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon patiknay. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami
mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji tu hatta maredehita. Tatotopo timado sata nagodangi tu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogon na suhatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu joloma nopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite-hite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian hatutu puni rohan nami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangalion nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natama si tutudo hami hona uhum alani dosa nami i. Alai na tersosol bagi dohami nuai alani asin ni roham dihami. Ale debatan nami padenggan bahasa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matodim perbadia turohan nami be asama dibahen hami hanguluani ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan naso rasuda na pinar bagabagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringo tu hasesani dosata. Parasi roha jala pardinggan bahasa do Jehovah, labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jalan dang dibahen tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna, asini rohani Jehovah di akka na biar ibana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Tapuji tu hatta maredehita.
Epistel dihita di bagasan mingguan, imanan yanet sian buku Ester bidusia, ayat 10 sia 15 sahat rodi 10 sia, tajahama secara bergantian, hamima nama mulai di ayat 15. Nang di hari 14 bulan Adar, marpungu-pungu do halak Yahudi, akan na disusan, jala dibunuhi disusuan 300 halak, alai dang dais tangan nasida anggo tu tangan nasidai. Imana masa di hari 10 tolu bulan Adar, gabe marhasonangan nasida di hari 10 4 bulan ni, gabe dibahin nasida mai hari panggalangan dohot las neroha. Di baheni anggo halak Yahudi aka nama ringan di aka huta pagaran hari 10 4 bulan Adar di bahen nasida hari lasmi roha panggalangon dohot hari raya laos marsi piringan nasida disi ganup tuale alena songoni masahatna mertua ma natu mangihon hatani di bata jala nopiopsa amin. Tapuji tuhata maredehita. Tidakon mahataha porsion tai songon nahina tidakon idongata saha porsion disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean sa to di perbadia adorang sahabubuan ido tuhata na tumon na bernit di panguhuman ni silatus nama tatapajal do ibana di hau pinor silang na tuat banotoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo laul tu siam di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot diatai na madok mulak mangulu dosogot daging halak naong mate
Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi kema titik namasa di huriatan nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting namaragam di Minggu 3 Oktober 2020 sada. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion Minggu pasapulu alu hodung trinitatis lapatan na hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu haluaon sian debata. Napaduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah Minggu dipatupa secara virtual marhitai Zoom. Mulai pukul 10 WIB, link Zoom disagi hope musai marhitai grup WA sektor tabe. Napatuluhon, kelompok sektor tu par mingguon tanggal 10 Oktober 2020 sada. Di pukul 7.30 sektor Galatia, Judea, Efesus, Bethlehem. Di pukul 10 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Di pukul 10.05 sektor Betania, Nazaret, Filipi, Dohot Kanaan. Napaupaton pertanyaan sektor. Pinangidoma asa tapatupa pertanyaan sektor di bagas tabe ganup mangihuton acara live streaming naong pinatupan ni Huriata di channel YouTube HKBP Cimanggis. Ima di hari Rabu tanggal 6 Oktober 2020 sada. Mulai pukul 20 waktu Indonesia Barat. Pilihan pertanyaan boy mata pasahat marhite parhalado sektor tabe. Napalimahon pihak perempuan di hari Selasa tanggal 5 Oktober 2020 sadaon tapatu pada pihak perempuan secara virtual marhite aplikasi Google Meet. Mulai pukul 10 sia WIB. Link Google Meet disagi hope musai marhite grup WA sektor tabe. Pinangido matu sude ina manang perempuan ni Huriata asa maddohotisa. Napon panitia Natal Umum HKBP Cimanggis 2020 sada. Di hari Rabu 20 September 2020 sada nungga terpilih panitia Natal Umum di Huriata. Pinangido matu sude panitia Natal kategorial asa berkoordinasi doho panitia Natal Umum. Akka onma goar-goar ni panitia Natal. Penasehat Pendeta I Pajaitan MTH, Pendeta E Tapu Bolon MTH. Ketua BP Batubara Sian Sektor Bethlehem. Sekretaris Nonya Siti Boru Bintang Sian Sektor Kanaan. Wakil Ketua E Simanukalit Sian Korintus. Bendahara Nonya R Boruhuta Barat Sian Korintus. Seksi acara P. Siburian Sian Sektor Bethlehem. Dekorasi Nonya Rosdelina Boru Tanjung Sian Bethlehem. Nonya Jojor Uli Boru Saragi Sian Korintus. Konsumsi Nonya Emi Boru Aritonang Sian Kanaan. Nonya Simbolon Boru Sinaga Sian Kanaan. Seksi tamu Vanessa Boru Simajuntak Sian Kanaan. Mariani Sian Kanaan. Keamanan calon situa F Siahaan Sian Bethlehem, dohot calon situa S Pardede Sian Kanaan. Napapituhon sumbangan untuk pembelian sound system ni Huriata. Di Jalo Huriata ada sumbangan penambahan sound system gereja Sian keluarga M Nainggolan Inangi Boru Manurung Sian sektor Galatia. Godang na 5 juta. Mau lihat mari pasahat Huriata di pasu-pasu tuhat sama keluarga saluhutna. Napawaluhon titing parbogason. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeo ma Amrin Lumban Gaul anak ni hala amata M Lumban Gaul. Tubuh ni hala Inata Rosmida Boru Purba. Alamat Jalan Layur RT RW 10 Sada nomor 35. Kelurahan Jati, Kecamatan Pulau Gadung, Huria HKBP, Cijantung, Resort Cijantung, Dohot Orwana, Sondang Fitri Iuni Boru Simbolon, Boru Nihala Amata, Manganar Sibolon Nahinan, Tubuh Nihala Inata Suminta Boru Sinaga,
Alamat Nasida, Jalan Nangka, Gang Swadaya 2, RT Sada, RW Sia, nomor 127 Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, sektor Sion. Terpasu-pasu di hari Jumat tanggal 15 Oktober 2021 di HKBP Cijantung, Resort Cijantung. Napasiahon ruas namoding. Nunga marujung ngolu sahalak ama sian huriata namargoar mian aritonang. Tubuh 27 Maret 1972. Moding 20 September 2021. Tutup usia 40 tahun. Tu udean di hari Selasa 20 September 2021. Nah hinabaluhon ni inatan Nursinta boru butar-butar alamat Nasida. Jati Jajar 2 nomor 22 RT Pitu RW Sia Jati Jajar Tapos Depok. Masuk tu sektor Judia. Tumibu ma tarapul keluarga na tininggal honin Nasida. Pasapuluhon pilihan bulanan. Mau lihat ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na sahat tu bulan Oktober 2021. Tuakan aso pasahat ton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tos saganuk bulat tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh sadahon poti parasian diakoni sosial. Sadasian program diakoni sosial ni huriata ima patupa poti parasian jalanunga dibahe di pitu gereja lantai 2. Tapasahat malangsung tu poti parasian ni songon hatan itu hatan amadok marsiurupan mahamu mamorsan akan aduk doki ima dalan mangaradoti pati ni Kristus tersurat di Galatia bidu 6 ayat 2 diukap ni rohata hupasahat hami mauliate. Pasal 22 hon kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP. Di patu pahuriata do di gereja ima sada kotak gemar 1000 bantuan dana pensiun HKBP. Boy mei tapasaha dalat mendukung dana pensiun HKBP asa mardalan dohok denggan. Pasal 23 hon buku ED HKBP. Turuas ni huriata nama karikoton bibel dohok buku ED HKBP rade do di huriata dohot argana 150.000 sada. Pasal 24 ton kegiatan sektor tahun pemberdayaan dohok gotilon. Naparjolo dohok paduahon judi adok Filipino nga terlaksana sadarion. Di tanggal 10 Oktober 2021 sada di pukul 7.30 ima sektor Galatia. Di pukul 10 ima sektor Sion. Tanggal 10 Oktober 2021 sada di 7.30 sektor Efesus. Di pukul 10 sektor Kanaan. Di tanggal 24 Oktober 2021 di Pitu 30 sektor Kolose di pukul 10 Betania. Di tanggal 31 Oktober 2021 di Pitu 30 Bethlehem di pukul 10 Roma. Di Pitu November 2021 di Pitu 30 Nazaret di pukul 10 Korintus. Napa 15 hon Natal kategorial. Pinabotohom matusude kategorial na adong dihuriatan nung ngaboy para dihon persiapan Natal di taonon. Alay tetap mamangihutton perkembangan situasi dohot kondisi. Pasapuluh nopon torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 26 September 2021 487 halak. Pasapuluh pituhon pilihan bulanan menang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon pitu kepala keluarga godangna 1.150.000. Pasapuluh aluhon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak. Ulang tahun pernikahan 6 kepala keluarga. Padita dohok sude parhalado HKBP Cimanggis pasahato selamat ulang tahun kelahiran dohok pernikahan periode tanggal 27 September sahatu tanggal 3 Oktober 2021. Hatani di batana pasik kopolas ni rohamun atas surat di pesalmen bidu 20 ayat 6. Tongot taheding gabasa dohot asin ni roha manghuti hutau saliling au mangolu. Jaladung mulak au maswaku mabagas ni Jehovah saliling lelengna. Parhepengon ni huriata tuhuria 10 juta 754.000. Pembangunan 1.750.000, tu pusat 154.000,
jumlah 14.530.000 rupiah. Molotung adong pilihan atau tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhalado rade dohami paningkatosa. Songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhatta ma pilihan bain sangap di guarna. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita, huhut papungu pelean, tuhuria doho tu pembangunan. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di parsaurata di minggu sadarion, di enet sian surat tuhalak Heber bidudua
ayat sada sahatro di ayat 4. Heber biddu 2 ayat sada sahatro di ayat 4 hujahahon ma dihita salahut. Dibaheni naeng ma muba gomosta maniop hata naung tabigi unang tung dibawor hok kita. Ai gari hata nahinatahon nya kasuru-suruani gari hokdo jala nasa pangalau sion dohot hatoison mangalap pamaloson nahobar tagamo ma adong dapot haporusatta molo tatoison haluaon nasay godangi pola do tuhani makatahossa dimulanay jala momos di pasahat akka naubege sa tuhita ay dohok do debata makatidakkon marhite-hite akatadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan haguguon nang marhite-hite toddi parbadia nasinagihonna guru lomoni rohana ido sahak ni turpugi huriana hinaholongan upikir sudah hita hiado maparohahon jaka dalan-dalan dibahen baliho masuraton utamakan keselamatan Anda. Manang di pabrik-pabrik atau di perusahaan di waitong hera baliho manang spanduk madok utamakan keselamatan Anda. Sudinai boido honon naing mangodolhon bahwa sudedo hita makarikoton haluau. Keselamatan itu adalah sesuatu yang sangat penting bagi kita semua. Bahkan ada orang yang sampai mendaftarkan diri, mendaftarkan keluarganya untuk masuk asuransi. Supaya apa? Supaya terjamin keselamatannya. Salah doi? Dao. Aledo honon mulai daftar hopitu asuransi, holan keselamatan niragana do terjamin. Haluaun ni pamatang naido na terjamin. Bagaimana dengan kepastian keselamatan jiwanya? Bohado taringo tu haluaun ni toddina. Boido asuransi menjamin haluaun ni toddi ni jolma. Dohonot tamadao. Atong bohado nuai nga terjamin haluaun muna, haluaun ni pamatang doho toddi muna. Apakah sudah terjamin keselamatan jiwa dan ragamu? Nga terjamin tahe? Dang dobe. Dang dobe ade. Borak doda. Seharusnya ketika kita berkata saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, maka keselamatan baik jiwa dan raga itu sudah terjamin. Harusnya. Itu sudah dinyatakan. Nunga dipatari dahoni marhite Tuhan Yesus Kristus, namate jala mulak mangulu, dungi manaik ibanatu surga. Omma nagabi bukti nyata haluau ni nung ngasikop dihita. Keselamatan itu sudah terjamin di antara orang-orang percaya. Akamanginang di hari Kamison tanggal 7 Oktober masuk ma HKBP marumur 110 tahun. Mulai sian 1800 ono plus sada. 110 tahun ma umur ni HKBP. Suku-sukun yang di umur na 110 tahun non. Nung sude tahe HKBP ruas na doho parhalado na doho pangula na go na momos maniop haluaon na say godangi na siya Tuhani. Apakah kita semua ini sudah benar-benar memegang teguh keselamatan yang besar yang Tuhan telah laksanakan atau perbuat bagi kita? Atau kita ini masih sibuk dengan hal-hal duniawi, pertimbangan-pertimbangan duniawi? Misalnya saja masih banyak akapat ditai, oh lan nasinamo ipikiri dang di sariho be namarmahannya keruas di Huriana. Parhalado juga ada banyak hanya mencari nama baik, mencari status, tidak memelihara jemaat di sektornya. Akarus di Huria be godang, oh lan namarungutungut, lan namarungutungut molorus ni HKBP. Nagudia ngapili dia HKBP on. Pila tujulu, pila di kursi, tu saping, tu san, pila bulanan, pesta gutilon, sati-sati, celengan, be. Ya rutadda, ala ni gudang ni pilianon ninna, pidda Huria, papidda Huria dah. Alay dang na pidda ugama pidda Huria.
Holani nung pindah huria iba na binoto ma di huria ne baru ibe holan na marungu tunggu de mana ala godang isi biaya pembangunan do pilihan. Berarti dang huria ne binasala. Jol mana nama na hurang mangatusi dia dosa sitong na haluaon na kujalo sia Tuhane. Haluaon na tajalo dang tanggung-tanggung. Idok diturpuktai haluaon na sai godangi. Dalam bahasa Indonesia disebutkan keselamatan yang besar. Keselamatan yang besar. Maka kita mau melihat bagaimana, kenapa disebut keselamatan yang besar. Bahwa saya dok haluaun na saya godangi. Adong piga-piga alasan. Keselamatan yang Tuhan persiapkan itu dapat mengampuni sebanyak apapun dosa, sebesar apapun dosamu. Dan adong nanggo sadapi dosa na subui diampuni Tuhan debata. Sedia belga pe, sedia godang pe. Itulah wujud atau bukti keselamatan itu sangat besar. Kemudian keselamatan ini sangat besar karena apa? Dia butuh pengorbanan di kayu salib. Ikom maneahon sada hosani jolma di hopinar sila. Holan asa adong haluaon tu saluhut hala. Maka keselamatan ini tidak tanggung-tanggung. Mengorbankan nyawa. Keselamatan ini sangat besar. Dungi aturan nahitau honahu mado tu api naroko. Alaidung rode bata mahita Yesus Kristus gawe dang sau behita tu api naroko alai bahenon na mahita sude tu siamunna tu surgo hasonangane. Maka tiga bukti ini menjadi penanda keselamatan yang Tuhan kerjakan itu keselamatan yang sangat besar. Haluaon nasai godangi. Jalaidok diturbuk tahun nakaningan nunga di pasahat itu kita tidak harusnya lagi meragukan berita ini saat ini. Karena apa? Disebutkan dalam teks Tuhan Yesus Kristus sendiri yang menyatakan itu kepada kita. Ai Yesus sudah nama dok ahudo dalani dohot hasitongan dohot hangoluan. Dia sendiri yang mengucapkan ini. Dibantu musenakaning didok akahala nama nangihon ibana berarti sisianna na hearak mangulu doho Tuhan Yesus diberitahu na kasisian namon haduan gabe didok ujung na gabe didok apostel gabe diberitahu na ka apostel maaka na binigine sia Tuhan Yesus taringo tu haluaon na pinatupan ni debata dada holani didok do penakaningan Allah meneguhkan itu lewat tanda-tanda, lewat mujizat-mujizat, lewat kekuatan-kekuatan oleh karunia Roh Kudus. Ido didok di ayat 3 satu ayat 4. Maka tidak ada alasan lagi seharusnya bagi kita untuk meragukan kebenaran berita tentang keselamatan yang besar itu. Ini bukan hoax. Ini bukan berita bohong. Karena langsung Tuhan Yesus sendiri yang mengatakan bahwa keselamatan itu telah dianugerahkan bagi kita. Haluaun ni hala Kristeni sifatna presentis dohot futuris. Presentis artinya itu sudah ada saat ini. Keselamatan itu sudah dikerjakan Tuhan. Sudah ada di antara kita saat ini. Dan sifatnya juga futuris artinya di masa yang akan datang itu tetap terus ada keselamatan yang dari Allah. Songoni mahaluaun nabalga nong pinatupan ni dewata tu sudah aka naporseya. Keselamatan yang besar itu hanya ada dalam Tuhan Yesus. Tuhan Yesus satu-satunya jalan selamat. Ini seharusnya kita pegang dengan teguh. Alai di perkembangan di zaman teknologi, ilmu pengetahuan, gudang memuncul aka ajaran-ajaran, nama menggoncang haporsiota, nama baik kita tanda tanya, betulkah Yesus itu Tuhan? Bagaimana ini? Ada yang berkata kalau Yesus itu lahir siapa bidannya? Akhirnya kita pun ikut ragu. Bagaimana ini Pak Pendeta? Saya dapat via YouTube begini. Hanya dengan munculnya ajaran-ajaran itu akhirnya jadi ragu dengan iman kepercayaan. Hudo anggo jamano terus do nasai mubah-ubah. Selalu berkembang, akan dipengaruhi oleh ilmu pengetahuan, teknologi, sains, filsafat, akan senantiasa bertumbuh di sekeliling kita yang mungkin mengganggu keberimanan kita. Maka kalau kita tidak memegang kuat berita tentang keselamatan yang besar ini, kita bisa hanyut di bawah arus. Tidak dia sada di bawah hok kita. Di bawah hon akah majuan di zamanon. Ido na masa natiki di hala Kristen na perjului di zaman ni panuratan ni surat Hebron.
nga Kristen nasida. Alay muncul maaka pangatusion ne baru ajaran ne baru senaka filsuf na adong di daerahi, mabain nasida gabi ragu, gabi dang porosea betu Yesus, ujung na murtad, mula gabi Yahudi, dang porosea betu Tuhan Yesus Kristus. Karena muncul banyak ajaran-ajaran, ada ajaran yang mengatakan, oh semakin banyak kau berbuat dosa, semakin besar pengampunan yang akan kau terima. Benga salah beto. Ujungnya igugui mamar dosa. Asa gudang jaloon ni ibana pengampunan. Ajaran-ajaran yang demikian membuat orang Kristen mula-mula itu akhirnya bingung dan ragu dengan iman yang dia pegang. Akhirnya ada sebagian murtad dari kekristenan. Asalahu majamotonido. Didok manakaning di ayat sada dibaheni. Naing mamuba gomosta maniop hata naung tabegei unang tung di bahor kita. Iko mubay na gomosta maniop hata naung tabegei. Molo padohan niya batak, molo maniop hataon unang ma golom ria. Molo golom ria olo dohona suga tangani. Makanya harus gomos iko momos tiopon hata naung binigi. Asa aka manginang di bagasan tikyon fokusta tu padohan di ayat sadaima unang naing ma muba gomosta maniop hata naung tabigi unang tung di barho kita ya. Dalam bahasa Indonesia disebutkan lebih telitilah memperhatikan yang didengar supaya kamu tidak hanyut di bawah arus naginohani nakaning aka hamajuan ni pangatusion dohot aka parbinotoan dohot lan aka naasi warna pena hanyut di bawah arus tentu akan mendatangkan kecelakaan bagi dia. Mulu adong sada kapal ponggol jangkarnai di buana lugu ibana hanyut di buan arusi baolo na malas lonong songoni mangulut taon mulu sota tiup momos hata ni debatanang tabigi olo mahita au ponon ni akahamajuan ni jamanon ujungna gabi tadi konot tama hapor siaon tutuhan Yesus Kristus. Asa adong matulu na naing odol honon laho mangulahon na didok sinak kaningani. Na perjolo unang tohison hata naung binigim. Jangan menyia-nyiakan berita keselamatan yang sampai kepadamu hari ini. Ada orang berkata, Pak Pendeta, masa COVID ini adalah masa yang sangat membahayakan. Tapi saya berkata sebenarnya ada bahaya yang lebih membahayakan selain masa COVID, yaitu masa bodoh. Tidak peduli, pakai masker, cuci tangan, nah adang peduli mana sih? Iya dia sehat karena dia kuat, tapi orang di sekelilingnya terpapar karena dia. Dia porsiano pegodang noeng ala Kristen, tidak peduli dengan iman kepercayaan. Menyia-nyiakan berita keselamatan yang sampai kepadanya. Hati-hati ini bahaya, bisa membawa kita hanyut di bawah arus. Mulai dok dison manuison adong dua ragamna. Na perjolo manuison ditawarhon itor dang yawi nin dituison. Jadi ketika ditawarkan pertama sekali dia langsung menolak dan menyia-nyiakannya. Ya. Gabi tayong upama na ya di dok Tuhan Yesus di Matius 22 parupaman ni sahala raja na mabain pesta ala mangulia na konna dungi disuruh akan naposona udang joan laon naposono mangudang ditikin alao mangudang naposonon Roma alusian akan nani udang non ahunang majo sonari lagi sibuk kau mangulahun usaha kon ni nanasida dang adong naolo di udang ujung na aha didok gabi matutung do usahanay dohot inganan permianan ni akka naniudangi. Kecelakaan yang datang ketika dia menyia-nyiakan kabar keselamatan yang sampai kepada dia. Manang tayong masa danay tahun 1874 di haroroni dua misionaris yang sending Boston adong namarguar padita Henry Lyman dohot Samuel Munson diutus Boston tutapanuli aleta boto dang sanga do penasida marbarita nauli mate nasida dibunuh di lubu pining didok di alang do daging ni nasida
Ya hubungan perguru maluaku tu lobu pining ziarah tu kuburan ni Samuel Munson Henry Lehman adong disi pemandu inangi boru tobing idok ibana songonon. Ya, saya tidak tahu tapi dia yang mengaku sendiri. Amang padita huhilalahami do alani dosa nyo punami najolo gawe terkutuk do hutanamian. Itu pengakuan mereka loh. Penghuni setempat. Bahasa do kamu sonina ai di somma mudar ni parbarita nauli useng. Di somma daging ni barita parbarita nauli dipangan. Jala hu hati dako kami saha tu tahu 1900 namang anggo di hutana asing nga gudang pegawai negeri sakutai anggo sakutanamion hola sada dope. Itu pengakuan mereka. Maka konsekuensi orang yang menyanyiakan berita keselamatan yang dapatnya adalah kecelakaan. Alani ima ikon unang toison hata manang barita haluaon nong pinasaha ni rebata tuho di bagasan sadaryo. Nabaduahon takas parrohahon. Kita harus benar-benar memperhatikan setiap firman yang diberitakan. Takas parrohahon hata ni rebata barita haluaon nong pinasaha ni rebata itu ho. Orang datang ke gereja belum tentu dia itu benar-benar terjamin memahami dan memegang teguh keselamatan yang besar itu. Ada orang sibuk dalam pelayanan di gereja belum terjamin dia itu benar-benar sudah memegang teguh keselamatan yang besar itu. Ay bodo tu gerejaon merminggu satabi kamu amangin nang kanaringgas. Alayang gua muda ngarong songonokan. Rotu gerejaon ibigay do jamitai. Ibereng no padita itu jolo. Jala saya duduk di mana sono. Di rupa padita oh manguloy do ala ko pang masuk do roto rohana na hudohi ibaga jeng-jeng matong. HP nama do do si ay lembur na dari mana. Nama do. Boy do hudul lisi ibereng tu jolo alai pikiran no maranganangan atau dia mangan siang dia manok kami ate. Tu Roma ke dia mana manok kami ate. Ngalari pikiran namang tu dia. Ujung naha mula may bana. Ayah anak king jamitahin. Subuto. Ay nakinata maranganangan dotong. No para mula ibana. Tabuhian naking namar mingguin. Dabo na. Mekel habi may paditain. Jamitan. Era kingo po na mekel may paditain. Ay hulan na mekel hino di ngo mula daw. Hatan na dibatay nang diboto manang di parrohahon. Ya songoni pe. Tetu dang apalatikos. Takas parrohahon. Unang sia-sia hamu rotu gerejaon. Dauhu tamu nak kejabuna be. Di bulu samu akan macet do segala macam. Doh ikon hatop hehe ikon dia segala macam. Reboton. Habis sahak dison. Mododok do mana? Dan ibigi maningah. Mula musim mana Holland mereden no nasana nile tercas si malolong non. Tercas si malolong non. Holland nasana nile minna. Mula gimana baca sian alai di gereja iso minuto borat tian dohara si malolong nai pai huti hujamita alai na arong di sosoni ka ala arong do bereng sinen na buti sutung na songoni do nang narat alai hurasa dang. Saya selalu menekankan kita harus benar-benar mempersiapkan diri untuk mempelajari firman Tuhan sebagai dasar keberimanan. Saya sering mengatakan kepada kaum muda, jangan mau naik CD tarsosak. Apa tarsosak? Bahasa Indonesia natahe. Tersesak. Apalah itu ya? Darurat lah. Apa itu? Alan yang menguli. Amang pedita malua maju hami asa mertupul minggu naro minggu no menyamaluain na tahin apa toy matoy bui do bui alaya madapo na suku kamu haruna kamu maju kamanginang nong hea medalani marguru malua harus tahu marguru malua belum tentu dapat ni sudinan ajar belum mahulah 2 pertemuan abang madah ningon na matong toy langsung madok hata ha prosiaw ni holani pe boy dia pilho amamay nga sabi
Dia beboton di mana taringo tu hapur ni. Bagaimana dia akan menceritakan berita keselamatan ini? Bagaimana dia bisa mempertanggungjawabkan itu ketika ditanya orang? Bagaimana dia bisa bertanggung jawab atas imannya? Gak bisa. Maka jangan main-main dengan ini. Harus benar-benar mempersiapkan diri. Didok di sotakas parrohahon, di hata aslinai mulai dok takas parrohahon itu sama dengan kita duduk diam mendengar dengan seksama. Ya ada dong sahala ama itu ribana sepeda, adong tulu anak-anak, dungi do amat tomma. Isi hamuna perjuluan nongan maddapok jam tangan na hutabuni honon, tuibana male honok ku sepeda on inna bapak non. Semanga kada danawo bay bapak tabuni homain na. Dungi dia tabuni honon mu bapain na si nomor 2. Nyamain di gura kita damu do gura durame apa aduh warni jerami cek mau bahasa Indonesia nak tumpukan jerami ya ita buni hona matai jam tangani ditumpukan jerami toy sada-sadamu mangalului dain na bapak non rosyak kanga nau ma perjolo nu belgen toy hobel ga perjolo betaho inna bapak non ilului bana semangat ibana igugoi mana matong mangguliak ka jurameon saya dibukai sampai lu jasa diri mana adang dapok na ngalu jauh bapak so dapot tu atau ganti rosi nomor 2 inna rohana ikut kubus center asa buyan no dapot tu hatop inna rohana bana ibu nama center oke bapak semangat ibana tong mak dung dibukai bana center ibana sampai lu jarang dapok na menyerah mau bapain na dro masih pudan atong gilirakku nama bapain na masuk mahol masuk ibana tujonok ni tumpukan jeramion dungi hudul iban hohom say hohom dapok na dungi ro bapana ay buado cara na bekko na ha ubay na dapok mo hudulau bapa ubigi na kaningan deta ni jarum ni jammi gabe hubo to dia lihatlah duduk diam dan mendengar dengan seksama kita bisa mendapat intinya. Maka jangan sibukkan dirimu dengan hal yang lain, tapi duduk mendengar. Unang do molo salam aja para gedai manang pertitingi hatopian inna misalna masukkan ya kan ujung na holani di bawah mulak holani di bawah mulak mi mangasali marake dolan na salah inna holani di bawah mulak unang mati berita na ulo buka memulak ada untuk semakin memperhatikan firman Tuhan dan berita keselamatan ini, kita harus senantiasa mempelajari firman Tuhan setiap hari. Tak kuboto tiap hari nuaing nga dikirim berganti-ganti hamidu amat tauluan renungan harian. Ibigi hamu do. Mulai begi jujur hamu dah. Au YouTube pubo do hubereng pi kana manoton itu. Mulo hubereng tiap hari balik 150 halak, 75 halak. Itu tu dia na di banai. Dang naneng menghakimi aka manginang ati tung adong do ibigi hamu aka renungan harian sian aka sumberna asing. Tidak salah. Alai naneng odol honon. Naing maganu pari modo tadok kita ka Kristenon unang be 110 tahun umur ni HKBP alai ruas ni huriana lala sibuk taring utakana asing berbadai do lana asing alai hatani di batadang di guruhon ai hatani di batai mata guruhon doho tahanguluhon asalam sitong nguluta majalo majakon haluaon nasai godang nang pinarade ni debata dihita napatuluhon om manaparpudi. Tengok ma, ternyata dang adong nabui maporus sian hukuman di debata. Tidak akan ada yang luput dari hukuman. Ketidaktaatan akan mendapatkan hukuman yang setimpal dengan itu. Didok nakindaya 2, nasa pangalau sion, dohot hatoison, mangalap pamaloson nahobar. Dia akan memperoleh hukuman yang setimpal dengan apa yang diperbuatnya itu. Ternyata pada akhirnya nanti kita tidak bisa berkata lagi, aduh nggak tahu aku Tuhan, lagi dah kau begitu Tuhan, aku lupa Tuhan. Dan
bui di hari paruhuma parpudi. Masing-masing harus mempertanggungjawabkan iman yang sudah kita terima dan dengar ini. Maka berhati-hatilah, jangan pernah lengah. Keselamatan yang besar itu sudah diberikan kepadamu. Tuhan Yesus Kristus sudah menjadi jalan satu-satunya untuk mendapatkan keselamatan. Sahalinai, jalan satu-satunya. Tidak ada nama yang lain, tidak ada jalan yang lain, hanya Dia jalan satu-satunya untuk memperoleh keselamatan yang disediakan oleh Allah. Itu terjamin, karena apa? Dia tahu persis jalan ke sorga. Ya, kampungnya kan di sorga. Dia lahir, dia datang dari sorga menjadi manusia di bumi ini. Setelah dia mati, bangkit, kemudian dia kembali ke sorga, ke kampung halamannya. Maka tidak mungkin tersesat lagi yang mengikuti Tuhan Yesus. Dia sudah tahu persis bagaimana jalan dari sorga ke bumi, dari bumi ke sorga. Maka dia satu-satunya jalan yang pasti. Alan ima dohonom manuaing say burjumahau rasi rasa mati. Dungi lehonon nama Tuho tupal hanguluani. Amin. Martang yang mahita. Moliate di pasahat rohanami tu adopan muale Tuhan. Di arena pinar badayamon terbaik kami marpungu marsaur di bagas coroon dohot akan namar parsaoran marhite live streaming di bagas nami ganuk marsada-sada. Tuhan hatam nakutangi hok kami. Moliate ma di haluau nasai godangi naung pinaradem di hami akan naporsea. Urupi hami asa hutiop hami gomos hataon akan nau kubegi hami siakko. Doho sian akka apostel, doho sian akan aposom. Ayu boto hami ido hanguluan nami. Dang terbaik kami ale Tuhan mangaluluya kadalan na asing. Ia soholan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Atong ima ale Tuhan gabisi palua di ham. Saliling di portibion gudang do na mangelahami. Namanigaya ka pakirimon dohot haporsiaon nami. Marhiti ka perkembangan ni parbinotoan dohot aka pengajaran. Urupi hami ale Tuhan. Unang luas hami di bahorhon aka perkembangan ni saluhutna. Alai hot maha porsiaon nami. Holan tu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan marhiti todim to di porbadia patau pargugui sudai ruas ni huriam laho makangoluhon hatam dingolu nami ganup marsada-sada ditikion ho diho kami maka ruasmu siada dana namet-met sahatu akan nama tua tabay dinasida silas ni roha haguguon hagipason dohot kajang ni umur nang rejeki ditonga-tonga ni rumah tangga ni nasida akaruas ni huriam ale Tuhan nama rukil alani para sahiton terlumobi ma tu inang nyonya sinaga boru sagala nasian sektor Betania atau tongon waing dirawat di rumah sakit ale Tuhan surdukum matangamu na labohi tu pamatang nasida tu pamatang nya karuasmu na marsahit di bagasa tikyon asa tanggal nasa parsahitonisian pamatang ni nasida di ruas ni huriam nama rukil alani persoalan ni rumah tangga dohot perekonomian asiroham urupi nasida le Tuhan asa mardame sonang nasida tonga-tonga ni ganup rumah tangga jala di pasu-pasu ho akan ni ulani tangan ni nasida laho pasikopon akan narikot nagabe bohal ni pardagingon nang bohal ni partodion di tonga-tonga ni keluarga nasida ho diho kami do kana marukil alani aka parsikolaan manang perkuliahan tabay di nasida le Tuhan parbinotoan nasyak koy habisuhon nasyak koy ajari sudia kayanakon ni ruasmi Tuhan asa dihabenget to mangguruhon aka parbinotoan nadenggan nagabe hanguluan di nasida lasongoni maho diho kami Tuhan huriam hakabipi di mingguon gonok maumur na 110 tahun umur nagajang nong pinasahatmu guk pasu-pasu nong pinasahatmu di hami saluhu na bang sobatak taruli hami di barita haluaon atau ngajari masudi hami mulai sianaka pangulan nagok sudi parhalado dohot ruas ni huria asalam ho hari kotok kami maka nguluhon haporsiaono dohot sitong ali Tuhan dewata amanami ho diho kami donang huriam hakabipi cimangison
namarsakap di bulan 11 alay Tuhan patupahon pesta gotilon maka molatehon akan ang pinasupasum di ngulu nami ganuk marsada-sada dohot pesta tahun pemberdayaan atong pasu-pasu gurda roha doho pikiran ni sudi ruas ni huriam alay Tuhan asa saluhut na hami alay Tuhan masih tupahan asa anggiat boy mardalan pestai doho denggan jalala marsangap guarmu di ngulu nami Tuhan sahat di homa ulaun nami di bagasan saminggon holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Marit dehita sian bukuede nomor 754 laus tisoma tapasahat pelian na paduahon. Tatangnya koma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehol-lehol narenggan dohot nasau libasa na mau liutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon,
patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea nami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Kami saluhut na parhalado ti multimedia organis dohot song leader na marhobas di kebaktian pukul 10 pasahaton tu hamuna kamanami na nami saluhut na selamat hari Minggu madihita tuhat tamana mamasu-masu shalom.